Good morning, viewers. Aji phujur la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu ekta bishi bhal khobor te, kuntu te World Senior Badminton Championship kuntu Thailand te hobole ase. Yate India ke represent kuri kena Nagaland pra tu 80 saal laga sir ekjon, kun laga naam Bendang Jamir ase, tai pra represent kuribole ase koina ekta bishi khushi la khobor ahi ase. Sir Bendang Jamir tu hoile tai tu etu dikhai dise ki age tu hoile khali number ekla ase. Aru tai pra tu hoile India ke represent kuribo, etu hoile koa nishina badminton championship kuntu hobole ase. Etu tai hoile tate World Senior Badminton Championship Thailand te kuntu men's laga single 70 plus category te hoile tai represent kuribole ase koina jankari pai ase. Yate Abu Metha kuntu hoile Secretary General aru Vice President Athletics Federation of India laga ase. Tai pra bi koise ki tai tu hoile Sir Bendang Jamir ke tu tai laga nijor laga school laga din pra he dikhi kena ahi ase koina koise. Aru tai hoile bishi bhal ekta manu ase. Aru tai pra tu hoile hodai bi ekta fighter thakise court te bi. Aru hosa laga bi ekta bhal manu ase koina bi Abu Metha pra janaise koina khobor ahi thaka tu viewers khan sob ke bi khobor kuri ase. Assam laga Karbi Anglong te hoile etia ajikali toh olop tension laga mahol jai ase. Ja kali laga din te hoile yate juntu Karbi youth leader ekjon kun laga naam Litsong Rongphar ase. Tai ke toh ja kali laga phujur te hoile yate police khan pra Howraghat Police Station case number 2025 etu laga hisab pra tu hoile tai ke detain kurina thakise. Tai ke tu hoile section 61(2), 351(3), 113(5) aru 3(5) Bharatiya Nyaya Sanhita BNS laga hisab pra tu hoile tai ke book kuri kena thakise. Aru ja kali laga afternoon te hi hoile District Session Court pra tu tai ke bail bi grant kurai dise. Etu hoile tai laga juntu counsel ase, tahan laga tu pra oral submission hua piche te tai ke bail bi hoile tahan pra grant kurise koina janibole pai ase. Hoile bi juntu Litsong Rongphar ase, tai laga advocate, tai pra koa hisab te khali duita section hi mane Litsong Rongphar laga upor te hoile relevant thakise koina koa ase. Aru etu pra hoile court laga decision ke bi influence kurise koina jankari pai ase. Litsong Rongphar hoile kuntu judicial custody te thakise, etu tu hoile bail laga bond laga formality sob hua piche te tai ke hoile release kuri dibole bi ase koina jankari pai ase. Ja kali laga din pra hoile Nepal laga bhitor te bishi tension laga mahol aha tate kuntu hoile protesters khan pra, mane demonstrators khan pra tu Kathmandu aru alag alag major cities khan te hoile corruption, nepotism, favoritism aru misgovernance laga khilaf te kuntu Nepal laga etia current Prime Minister KP Sharma Oli laga government ase, tai laga khilaf te hoile tu protest kurise. Yate Ministry of Health and Population tahan pra confirm kurise ki juntu casualty khan thakise, manu khan mura laga, jokhom pa laga, etu khan tu hoile data tu tahan pra hospital pra hoile pura country laga bhitor te kiman ki ki hoise etu laga hisab pra tahan pra report tu ulaise koina khobor pai ase. Etu mamla upor te hoile juntu Gen Z protesters khan thakise, etu khan tu Nepal laga juntu capital Kathmandu aru Pokhara, Butwal, Dharan, Ghorahi, Itahari aru eneka alag alag jaga te hoile tahan pra protest kurise. Tahan pra koise ki moikhan nijor hi etu movement ase aru tahan pra tu corruption aru nepotism laga khilaf te fight kuribo koina bi yate protesters khan pra koise. KP Oli laga government pra tu hoile Thursday laga din te, mane September 4 laga din te hoile juntu kom se kom duita dozen laga nishina platform, social media platform ke tu ban kurina thakise. Kuntu tu hoile aman sob bi jane Facebook, Instagram, X juntu formerly Twitter thakise, aru WhatsApp, etu khan laga tu hoile juntu Nepal laga mandatory registration requirement na hua nimite, mane etu mandatory juntu requirement ase registration laga, etu tu fail hua piche hoile juntu Nepal laga government pra etu social media sites laga upor te, social media app laga upor te ban kurina thakise. Nepal laga protester khan pra tu hoile juntu Prime Minister KP Oli ase, tai laga resignation upor te mang kuri ase. Aru etu matter tu hoile aman pra bhaba pra bi aru bi bishi dangor hoi ase Nepal te. Ekta 20 saal laga protester pra koise ki tai tu hoile KP Oli juntu Prime Minister ase Nepal laga, tai laga government laga bunduk laga guli khabole ready ase, hoile bi tai piche hatibole tu ready nai koina bi tai pra koise. Protesters khan para etu protest tu hoile Maiti Ghar koi kena thaka juntu hoile Kathmandu laga jaga te ase. Tate phine para September 8 laga din, mane ja kali laga din te hoile tate para morning para start kuri kena ena kurise. Hoile bi etu jitia time jai thakise, etu homoi te ja kali laga time para hi hoile protest tu aru bi dangor dangor hoi thakise. Etia dangor sawal nohoile bi dangor bhabi thaka laga khobor tu ki ase koile, juntu Nepal laga Prime Minister KP Oli ase, tai para etu nishina situation ke control kuribole thaka jaga te, mane tai ki ki hoile bi ekta country laga representative ase, aru tai para hoile eneka country laga dukh thaka homoi te eneka manu khan ke problem tahan la ki ase etu buji kena solve kuribole thaka jaga te ulta tahan laga government para tu hoile shoot at sight order di kena ase. Etia aman para hoile juntu manu khan kun protesters khan kiman jon murise, etu khan laga life khan tu hoile eku bi precious nohoi. Etu khan laga life khan tu hoile tai khan laga government nimite eku bi kimti nai niki koina bi bishi manu khan para social media laga side se bi bishi mon dukh pa laga janaise. Manu kunba tu hoile chest te guli khai kena treatment kuri kena, suku te guli khai kena treatment kuri kena ahi kena bi tai protest te eman jor jor para hala kurina, moikhan Nepal laga juntu etia government ase, etu government tu nalage, etu prime minister tu nalage, aru Nepal ke tu corruption free banabo koina protest kuri kena ase. Jankari karne koi dibo ki Nepal te etu juntu incident te rally, peaceful rally kuri thaka homoi te hoile eneka dangor jhamela ulai ja para tu 19 manu khan laga jan jai kena ase koina koa ase, aru kom se kom 400 manu khan nishina tu hoile bishi bia para jokhom paise koina koa ase. Aru etu tu hoile ketia Nepal police khan para tu hoile rubber bullets khan para aru live ammunition khan para tu hoile yate juntu demonstration khan kuntu youth khan para kuri thakise, etu khan laga opor te mari thaka homoi te 19 manu khan muri kena aru koa nishina 400 manu khan toh jokhom pai kena ase koina bi janibole pai ase. Etu mamla opor te hoile aman India laga side para, Nagaland laga side para, Assam laga side para, North East laga side para hoile Nepal laga manu khan eman dukh homoi te hoile aman sob para bi tahan laga saath di ase, aru tahan para ji karne kuri ase, protest hoile bi nohoile bi tahan eman manu khan laga life sacrifice ja tu hoile etu tahan sob para bi condolence di ase. Aru jodi government tu ekta failure ase koile, government laga opor te bi hoile etu tu har namani kena public khan para protest khan kineka kuri kena kuribo, government laga opor te bi bhabna ekta kuri kena hoile government jodi tahan nalage koile tu etu mamla opor te bhal para bhabna kuribole bi thaka kotha ase. Kile mane Nepal laga home minister tak bi hoile tai tu etia resign kuri dise koina bi aman para khobor pai ase. Aru etu opor te hoile etia prime minister laga juntu resignation mang kuri ase manu khan para, etu prime minister tu resign kuribo na nai, etu hoile aman para ahi thaka din te janibole paribo koina viewers khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.